pikkorissarnitsialaavoq. Nuannertorujussuarmik pissarsiaqarnartorujussuarmik nalilersinnaavara. Taavalu inuttut qiimmaallannarpoq. Soorlu assigiinngitsutigut sakkussanik tuniorartilluta ilisimanngisatsinnik ilisimasakkagut amerlasoorujussuupput. Pikkorissarnerummi siunertaraa inuusuttut inuusuttoqatiminnik siunnersuisinnaalernissaat. KAK Inuit siunertaat tassa inuusuttut kajumissutsiminnik aallartillutik sulillutik. Soorlu sapaatip akunneri ulloq ataasiarlugu sammisassat ingerlatillugu inuusuttut allanut. Aammali namminneq kajumissutsimikkut suleqataasut pissarsiaqartarput. Tassa nuannaasorujussuuara inuusuttut akornanniillunga soorlu imminut tatigilernissaa tunngavigalugu sulillunga. Pikkorissarnermik ataqatigiissaarisup Elisalettip inuusuttut kajuminnerat nuannaarutigaa. Tanngassimaarpoq, nuannaaqaanga taamaappoq. Takullugu inuusuttut ineriartorlutik, ilikkagaqarlutik sakkussaat assigiinngitsut atorluarlugit. Inuusuttut siunnersuisunngortut allanik aamma ilinniartinneqarput. Pissarsiarpassuaqarpugut ikiueqqaarnermut tunngasut taavalu sullitagut pitsaanerusumik akuuffigalugu. Ukiunilu marlunni KAK Inuap pileqqaarneraniit inuusuttut amerlasuut kajuminnerat ataqatigiissaarisumut neriulersitsivoq. Neriuutigivarput ingerlannaavissasoq sammisassat uku soorlu inuusuttut. Taava sammisassat ingerlatillugu sakkussaat ingerlatillugu tunioraallugit inuusuttunut. Pikkorissaqataasimasoq Nuummi Maria Katrine Barlai Lyberth, 23 ukiulik tamassaa. Qujanaq. Maria Katrine Barlai Lyberth, pikkorissaanermi soormi taava peqataasimavit? Allanngueqataarusussimagama inuusuttullu kaammattorusussimallugit. Aamma takutikkusullugu takorluukkaat piviusunngorsinnaasut. Qanoq misigisaqarfigivisiuk pikkorissarnerit? Pissarsiaqaqaagut aamma inuttut, aamma inuusuttumik oqaloqateqarnissatsinnut sakkussanik tunitippugut. Tassa inuusuttut akornanni ajornartorsiortoqartartoq ullutsinni nalunngilarput. Qanoq pikkorissartinneqartarpisi, inuusuttuaqqat suut ajornartorsiutigisarpaat? Assersuutigineqarsinnaavoq angerlarsimaffimmi inuusuttuaqqat imertut akornanniit, immaqa angajoqqaat imertit fistertit. Taava tassanngaanniit iluamik ilaa, taamaalillutik iluamik paarineqarnaviannginnami, taava soorunami atuarneranni aamma ilaa sunniuteqarsinnaagami. Inuusuttortagut annissuiffissaminnik amigaateqartartut maluginiartarsimavisigit? Ja, aap. Ja. Qanoq misinnartarpa? Ikuerusuttarpugut. Taava malunnaraangama soorunami ammasarpugut. Kisianni tamarmi tikilluaqqusaapput. Tassa iluatsittumik oqaloqatigiinnerit akunnissinni pigaangat inuusuttullu iluaqutigigaangagut qanoq susoqartarpa? Aqqutissaasinnaasut takutittarpagut inuusuttut. Tassa soqutigineqarluartoq massakkut oqaatigisinnaavarput soorlu Ilulissat Aasiallu Nuullu pikkorissarfioreerpoq, aasamullu Sisimiuni pikkorissaasoqassamaarpoq. Qanoq kaammattuisinnaavit inuusuttoqatinnut? Inuusuttoqatikkut ikiveqqullugit. Qanoq ilissinnut saaffiginnissinnaassavat? Inuusuttoqatikka Oles Varehusimi kumiippoq. Kalaallit Røde Korsiat. Taava aamma piorsaavimmioqarpugut sisamanngornikkut. Sisamanngornikkut unnukkut sutitsisarpugut. Aamma igaqatigiittarpugut. Unnummi aamma igaqatigiippugut. Nuannisarluta. Tassa ammavusi tamanna. Ammavugut. Kisianni tamanna ammavugut inuusuttunut. Maria Katrine Barlai Lyberth, qujanaq takkukkavit. Qujanaq illillu.